thla tu bul te le zol nei te bung som ni pakhat na Josepha le u nau te kum that kum alo thleng che a tram lo om tur atana in pua cha na chu tran ngal ani a Josepha kai shwai na in ai gupta ram hun poimo zong zonga chun khom na in lian pui pui siamin an bu thar e bang da thatnam ram man na ro pui tak an siama kum that kum sari chungin chu tiang chuan an ti a bu chu atam lutuka an da lut za chu chhar sen rual lo anita ani tuna chuan Josepha soi ang takin tram kum sari chu in tran don ta a ramtina tram alo ta a ai gupta ram mi zong zong chu an tram ve le faro hne na e tur dilin an awa faro chuan ai gupta mi zong zong hne na chuan Josepha hne na kal ula ashil apiang chi u chu tiro u ati a tram chu leichung zong zonga chuan alo ta a ti chuan Josepha chuan chun khom na in zong zong chu a honga ai gupta mi ti hne na chuan ashala kanan ram thlengin tram chu ata a zakopa omna rama chuan an tuar na hle a ai gupta la linbu ada khom treu ti sha in zakopa fapa som te chu bu lei turin an kala an thlen chuan lal ai o tu hne na kal turin shil an ni a bu dil ve dang te nen ram ro rel tu ma a an in lana maya le si in ama chi bai an bu khloma Josepha chuan a u ti ho chu alo sha a an ni ero chuan ani chu an she si lo a hebrai ming chu lalin a ming awa sakin thak ani to a ai gupta ram prime minister le Ismail ho ne na rol thar an shal kha in an deuh na an neya a u ten za te ka chi bai an buk lai chuan Josephan amomang a she chhuaka hunkal to thil chu mit tha a alo langa amit wing tak chu a hoi kwala an zinga Benjamina atil lo ti asia a chung minin rong te kut chu alo twar to dai em ni thu diksha chwa atuma en thatu te in ni hi ramro azia en turin in local ani hi le ati a anni ho chuan kapu ni su e ichha lo te hi bu lei tur local kan ni asin mi pakhat fa vek kan ni medik tak kan ni a ichha lo te hi en thatu te kan ni o zong love an ti a an kya nga omlaya an swal na kha an la nei rengem ti a sha du awang le anin chung chanchin shat bel adu awangin am thu soirin lel om theizia shevek si a apu luizela anni chuan an changa keini ichia lo ti hi u naw som le pahni kanan rama ommi pakhat fa kan ni kan tlumber chu tuna chuan kan pa hne na oma pakhat ero chu a om talo ani anti a anma ni ring helin en thatu a lapu chewin ram op tu chuan fianan an zinga pakhatin Benjamina ashwai chungin midang chu ai gupta a lo om turin ati a chu rem anti lo chuan en thatu anga en anni ang ma se zakopa fa ti chuan arem ra dan chu an pom theilo an phur chungin an chung ten cho an ngei theidona tunge u naute lung ina tang veka ma ni chawa an jin kong chu zo le ta ang ti hlum emo sala siam emo amni mai donin alanga Benjamina po ron shwai sila an chan ang chang ve tho tur ani a afapa la om chun chan tir tura an palung ngai na bel chali ai chuan an za a twar tlang dial turin an ti tlu a tan ina an khung ta a ni thum an tanga Josephan a u ti akalsan atang khan zakopa fapa ti chuan an nung chang an lo thlak to a i sik na le boy na siam du bum mang le kol sen phobalak du mi ni thin te kha tuna chuan har sat na afia an ni hian ma ni masia lo midang te chunga dik an pa ne na in tulut le patling am ni to po a athu thua om an ni ai gupta ani thum an ta na chu hun kal to a an swal na te ngai to in shi om takin an manga Benjamina an shwai lo chuan en thatu a an pu na chu adik ti na ani dona an pa in Benjamina chu a tha thei an be se ngam bok si lo ni thum hnu a Josepha chuan a u naw te chu ama a shwai turin thu a pe a sheng rengam lo apa le achung te chu chomhein an om to mai thei ani an hne na heti hian ti ula in nungang pathian ka chi si a midik tak in ni chuan in u naw zinga pakhat phuarin omro se nangni ero chu kalta ula in chung te tram tan bu phur ro u in tlumber chu ka hne na ron shwayang chi u chuti chuan in thu chu a fi anga in thidon lo nia ati a
an pa in Benjamin a hruai chu a rim ti an be sei lo hle chungin chu rotna chu pom an rim ti a Josephan an ni chu tong let ding tu nen a be thina ram op tu chuan an tong a thiam ti shilavin a ma a an in bia a Josepha an sei sak dan chung changa an in mo chiat kwala kan nau chunga kan thil ti kha kan thiam lo tak tak ani hi khongai tura min ngen trok la ya a thin lung mang an zia mu reng chunga kan ngai thak sak du lo kha chu wangin he mang an na hian min tlak buak ani hi an ti a Reubena duthana ama chan chhuana tur ngai to tu khan no pang chunga thil ti swat su ti in hne na ka soi lovem ni in ngai thadu lo ani kha chu wangin ngai ti u athisen phuba chu an la ani hi ati a Josephan alo ngai tha a in sum zo lova a chhuaka a trapa alo kirle chuan an mit mu a Simeon chu phuara tan ina khung turin thu a pe a rong taka an naw an ti khan Simeon chu abul tum tu le thu saber ani a chumi awang chuan achunga atluta ani a ute chu akal tir ma in Josephan bu phur tur siam sak vek tur le an poisa chu aruka ibrong bula da cheu turin ashila kalkunga ran ei tur po pe kan ni a an hon konga chuan an zinga pakhat chuan a ip a han hon chuan atangka ip alo om ringa midang ashila makti in angai na an shelawa pathianin hetia min ti hi engti zange ni o amti a lalpa hnen ata thil tha andong an inti don nge an swal na awangin shi omna thuk zoka ashim don ta ni in an nga yang pathianin an swal na te mo in ashim zui ta ni in an ngai ani Zakopa chuan a fati lo kirle hun chu ngaklel takin a thira an lo thlen chuan puan inami ti chu an local khom veka an pa hne na thil omdan an soi chu an ngai that thapa laule makti in an khata ai gupta ram optu khan thil thalo tak ti tum ni in alanga an phur an han hona an poisa ip an mu khan an ring het zwala lungai takin an pa putar chuan nangni hian ka fate min chan tir ani hi Josepha omto lova Simeon po omto heklo Benjamin lampo shwaibo intum le sela chungthil zong chuan min tlak buak ani hi ati a Reubenan inhena karon shwai le lo chuan ka fa pa te pani hi that mayang che ani chu ka kuta mikol tirla inhena karon shwai le mayang ati a chana chu hei hi ani ka fa pa hi inhena achuk ve lawang a u athito a ama chau hi ani to si a in kalna kong laka te to swal azuk to chuan kalutra khi lungai na in thana iliam tir don ani ti in nima sila tram chu anasa le a ai gupta atanga bu an hon chu azodon chepta a Zakopa fa ti chuan Benjamin tel lova ai gupta a kal chu athon mai ani ti an sherenga an pa chuan aril ru athak abe se omwak lova ngoi ringin athu chuak an nga ka tram chu azwal dewa putar chuan ami ti mil atang chuan an mamo chu ashia atopa chuan kal le to ula bu tlem tal kan tan zulei le ro u ati a Zuda chuan a changa chumi chuan in naw in hne na atel lo chuan ka mel in mulawang ti in min tiam tlat ani kan naw hi kan hne na itir chuan bu kan suk le sakang che itir lo ero chuan kan suk kal lawang chumi chuan kan hne na in naw in hne na atel lo chuan ka mel in mulawang ati miaw si a ati a apa thu chu azwai deuh ti a mu in a soi zom le a taite chu ka hne na kalti ro ti chuan kan thawanga kan kal mai ange keini le nang le kan fanaw te po hi thilawa kan nun theina turin ti in anaw ven himna a mo phurzel tur le apa hne na Benjamin chu a shwai let le lo chuan kumkho a mo phur turin a in pe a Zakopa chuan a fa te chu akal tir le theishama rorel tu hne na thil pek tur trampui tuarin ati theitok thingnai dam doite khoizu te rimtui te mura te theipil sakte vai khal te tlem thawin tangka ale ni kengbok turin ashila innaw chu shwai ula thau ula chumi hne na chuan kal le ro u ati a Josepha ma chuan an inlana Benjamina
anu fapa nge mai a han mu chuan alung a chele a ma sia in thupa a in lama shwaya chokil pui tur a bua sai tira ram optu meu ina hankal chu an hlawa an ipa poisa an mu kha soifel turin kau an ni ringin an hlau thong ema salaman an ni theina tur zongin thil an ti an ni an ringa mang ang takin in enkol tu hne na ai gupta an tlo thu le poi an khoi lo dan te an phura an poisa lo om thu le an ron ken let le thu te leile na tur poisa dang an ron ken thu te shilin kan tangka chu tu in nge kan ipa da kan she si lo an ti a chumi chuan thamwang takin om ula lau su in pathian in pa pathian chuan in ipa chuan ro a pe chuani chu in tangka kha ka musi a ati a an lo thona chu akyang ta a Simeona po tan in atanga cho ani a an hne na a umta ka chuan an chunga pathian a tha em ani ti an sia a ram optu chu an hne na a lo kal le chuan an thil pek chu an pe a in ngai tlom takin leisi in chibai an buk hloma amu mang chu a shi chuak le a ami khwal te chibai abuka thu azota in pa a chanchin in soiputar kha adam lai emni ati ngal fara kan pa ichia lo chu adam lai ani a nungdamin ala ome ti in lukunin chibai an buk le a benjamina ena kha in tlumber a chanchin min shila kha emni ati a ma si alung chat em awangin engma asoi thei talawa apindan chunga aluta chuta chuan achapa a inti pachanga aloleta roi che turin ankal da diala ai gupta mi te danin namdang mi te ne na chei ho athiang lava zakopa fa te chuan do kan an nei shanga ram optu chu lal ani angin akil shanga ai gupta mi ten do kan shang an nei boka an thut vek nu chuan an unaw upat dan in dot vekin an thu ti an mu chuan mak an ti a Josepha chuan a hne na mi chanvo te chu a hne na a hlan chon tira Benjamin a phei chu midang chanlet nga a pe a Benjamin a du sakna a pe khi a uten a chunga e chik na le huat na an nei kha an klumber chunga an la nei le nei lo a fia nan ani Josepha chuan an chong she thiam lo tura an la ngai fo awangin zalen takin an ti borbora an rilru dik tak a shiat pha a fiana dang ala chiam ta chewa an chwa ma in ano pangber ipa atang kanau da turin ashila lim takin an hota a Simeona le Benjamin po an oma an ran te tan cho an nei boka an vela chat na om thei chu him takin an pumpel to in an shia ma se ko puidai fem an thlen chuan ram op tu sum enkol tu chuan aron pha ka thin ur takin engti jange thil tha lawa in rul ni kha kapu wa in na le ai en nange ani lovem ni hetiang inti hi inti swal ani ati a chu no chu thi na tur a om le om lo en na atan man ani chuti hun lai chuan chu tiang no chu tura in shai hlum na laka ven na ani a hlu em ani sum enkol tu in apu na chu changin khwal zin te chuan kapu engti jange ni hetianga thu isoi ichia lo te hian chu tiang thil kan ti lo tur zia mai chu ngai te kan ibrong bula tangka kan mu te po kha kanan ram atangin ite na kan ron ken le kha engtin nge ipu inami tangka emo rangkachak emo kan ruk theyang le ichia lo te jinga hian tu po imu na apiang chu thiro se ke ni po kan pu boya kan om mayange amti a ole into angzel chuan ni angmyang ama ero chu tu po ka mu na apiang chu ka boya omro se nangni ero chu soisel bo in ni ang ati a anjong tanga la chu vele chuan man mo takin mani ipchu leya an la thatta thewa sum enkol tu chuan rebena atanga chanin an indot angzelin ano pangber thlengin adapa Benjamin ipa no chu alo umta a unaw zati chuan an mang an na entirnan an silfen an pothera zoimuangin khopuilama an kirle a an tiam to angin Benjamin chu damchung hrenga tang tur anita a ani chulal ina an zuiluta ram optu chu an hmule a ama a an bokhupa ani chuan engthil nge ni inti tak ni keima angmi hian ai an enthiam nge yangti in shilawem ni ati a
an sual na an hria theih nan Josephan hi ati ani Pathian thil ti theina nei angin ala inchal ngai lova ma se an nuna thuruk te a shevek thei ani ti an rin adua Juda chuan kapu inhe na enge kan soita kang enge kan shilang engtin nge kan in soi venta kang le Pathianin ichia lo ti swal na chu amu chuak ta ani hi ngai te kapu iboi te kan ni ta khi keima ni le akuta no an mu na po hi ati a chutyang chuan ka ti lo tur zia mai chu akuta no an mu na chau hi ka boya a omang nangni ero zong thamwang takin in pa hne na hankal ro u ati a ril rumang ang takin Juda chuan rorel tu chu anaya o kapu khongai takin kapu ichia lo hi ibeng shiata thukam khat mi soitirla ithin ur chu ichia lo chunga hian altir su angche nang zong faro ang mai inisi a ti in angena ril khoi tak maya suin Josepha asuna chungchanga apalung ngai na le Benjamina anu rakili Zakopan amangai em fapa lo omchun ai gupta a anne na shwai aphal hau lo ani dan te chu a han soya chuti chuan taite hi kan hne na tel lova ichia lo kapa hne na kan han thin chuan anun na chu taite nun na nen a inzom tlat awangin heti hi ani anga taite hi atel ve lo ti a shat ve le a thimayang ti chuan ichia lo ho hian ichia lo kan pa lu truck chu lungai na in thlana kan liam tir don ani hi ichia lo hian ine na karon shwai le lo chuan amo chu kum khwa in kapalaka ka phurang ti in kapalaka chuan taite chungchang thuwa hian bultum tuwa ka insiam to si a chuti chuan khongai takin ichia lo hi taite aya kapu iboya mi omtirla taite hi u te ne na chauti rangche taite a ka hne na telve lovin kapa hne na engtin nge ka chau theyang kapa chunga chhiat na thleng tur chu ka mungam lo asin ati a Josepha chuan adu tokta a uti a chuan in thirna dikra chu a mu a Juda in hlanari ru khoi tak mai a hansha chuan anni hau chau lo chu kalkyang turin thu a pe a ring takin a chapa Josepha khakani kapa chu aladam mo ati a unau ti chu ti chang lavin andinga laule makti in an ngoi ringa ai gupta ram rel tu an unau Josepha an isika tha an tum ato pa sala an shalta kha achunga an thil ti thalo zong zong chu an ma a an lo langa amu mang an mu si zia le athlen dik na dal tura an tho na sat zia te chu an sheringa mu mang thlen fam kim na ata na an thok chu ani thawa tuna chuan athunei na hnuaya an om ta mia maya diklo taka alo twar to chu athung rul nge yang le an mang an na chu a mu a leina takin khongai takin miron nai teu ati a an local nai chuan in u nau pa Josepha ai gupta rama lu pui tura in shal khakani nima sila hetakal tura mi shal awang hian lungai suula ma ni in hodu hek su mi ti chandam turin pathianin in ma a milotir masa ani hi ati a achunga angil nei lo wang chuan twar tam tok to in asia a an lo na not bok tur le ma ni an in huat na nasalu tok chu ti nep na tur azunga he kum ni chung hian he rama hian tram alo tata a kumnga alaba ka chumi chung zong le le hi a om lovanga bulak po a om hek lawang ti chuan leya hian chi tha te zwa sak tur chiu le chandam na ro pui takin nungdama ka omtir na tur chiuin pathianin in ma hian milotir masa ani chuti chuan heta mikal tir tu hi nangni in nilawa pathian ani zoke ani chuan faro pa ale achung te zong zong how to ale ai guptaram zong zong rorel tu a misiam ta a rang takin kapa hne na hankal ula a hne na ifapa Josepha chuan heti hian ati a pathianin ai guptaram zong zong how to a misiam ta kan he na lo chukro reiron rel su ti chuan go sen rama I omanga ka kyang nge ya hian I omdon nia nangle ifa tele itu tele iberam rwal tele ibong rwal tele ine zong zong nen chuta chuan keiman ka chomang che tram tur kumnga ala om si a chuti lo chuan I lo re thei da ange nangle I chung tele ine zong zong tenen hian ti ang chi u ngai ti u nangma ni mit ngei le kanau Benjamina mit nge yin keima ka nge yin asoi lai in hureng ani
a ir le anaw Benjamin a ir chuk to in a chapta a Benjamin a po a ir chuk to in a chaboka chu ba ka a unaw ti zong zong chu a fopa a tra khum ta chewa chu mi nuwa chuan a unaw ti chuan thu ko chang an soi puita a in ngai tlomin an swal chu an puanga an ngai damna an dila eng hel nei le poiti takin an ring thina tuna chuan alola dam reng awangin an hlimta ani thil thleng chan chin chuan lal Josepha tilom chak reng tu nen chu a thleng thuaya ram op tu in a chung te a som na chu rem ti poin ai gupta ram zong zong a thil tha a piang hi in ta ani si a ati a an unaw za chuan silfen le toilai lir nen an chung kwa le an ompui te nen ai gupta rama an pem na tura thil tul zong zong pe in an hon tir ta a Josephan Benjamin e chumi dang don aya thil pek lu zok a pe a an hon konga in ti buaina an nei lavin an chwa don chuan kalkonga in haulo turin film khur ro u ati a zokopa fa ti chu an pa hne na chanchin lim om tak thlen tur nen chuan an kir le a Josepha kha alola dama ai gupta ram zong zong ro rel tu ani an ti a atira chuan putar chu amit sula a hria chu a oi lova nima sila to lai lir in tlar sei tak mai le anuk tu ram ti chu a mu a Benjamin a po akianga a omle tak awang chuan a ring theita a limna vor topin a tokta e ka fapa Josepha chu minung damin alola omani takhi ka thi ma in ama ka zuk mu ang ati a unaw som te chuan thil ti za thak tak mai ti tur an la neya tuna chuan an pa hne na bumna le nun ron na a anun le an ma ni nun po kumrei tak lo ti shom tu chu an puang ta a zakopa chuan chu tiang swal na mu sit om lu tup chu an ti a ring lova ma se that na in an he zo vek to a fa ti swal chu angai dama mal asom saka pa le afapa te an chung kwa le ran rual te beram te le an ompui thanem tok tak te chuan ai gupta an pan ta thuaya thinlung lom takin an jin chuaka bersiba mun an thlenin thla tu bula chuan lom na in thoina alana lalpa chu an hena kal ngei turin angena zan in lar na a van lam thu ane na alo thenga ai gupta rama zukal chu hlausu chuta chuan chiro pui taka kasiam don chi ani ai gupta rama chuan ine na ka zukal ve anga ka shwai chhole nge ngei bukang che ti in thutiam ai gupta rama zukal chu hlausu chuta chuan chiro pui taka kasiam don chi ani ti chu thu omje nei ani Abraham ane na chitha arsiza ta chiar sian lo pek tiam ani a ma se mi than te chu an pung chak lo hle si a kanan rama shillok anga nam chu tiang han than chawna turam a om lova ram hwai benam thil ti thei kuta om ani a chuan lina ma chuan chu sak thei ani lo Israel tha te chu hilaya hian mi pui chiar sian loin lo thangta sila arama mi cheng te chu an hnot dar ani lo le an ma ni an dar sar nuai dona pathian rem ro dan ani lo awangin an hnot chuak thei lawang kanan mi te nen lo in chaw pol sila milem betura thlem thlokin an ombok dona en po ni se ai gupta rama chuan pathian thil tum lo tin na chu a thleng thei dona ram tha le tui omna ram nasataka an pun thuai na tur do zo thei tur ani beram veng tu ai gupta mi te ten zong tak an ni a chumi awang chuan a sang hlawin an khosa thei anga ai gupta mi te melem biak na lak atang chuan an filim thei don ani ai gupta an thlen chuan gosin ram an panding hala chuta chuan Josepha chu lal to lai lirin alo kola ho tu lian ten an troi om boka ro puina hwal vel tu le adin hun poimo chu theimil ta vek ni om angin aril ru chu thil pakhat chawin alo a achak na chuan a thin lung ati phura khwal jin hau lo ho a mu chuan a mangai na le thil be se kum tam tak lo khwa khir to chu dan thei ani ta lo apa lom turin to lai lir atang chuan man mo takin azwang tha a ir achuk to a reife a ir chuk to in atrapa Israel chuan Josepha hne na minung dama ilola oma email ka mu le tak awang hian tuna chuan du le thi to ro i ati a
Josephine Faro ma in lan tur le nakina an chen na ram tur atana phalna anhen atala turin a unaw ti zinga panga chu ashwaya a prime minister chunga alom awangin lalchuan office na chel turin adua ma se Josepha Jehova betu dik tak chuan a unaw ti chu milembia ti zinga themna chu an pel theinan lalin thu azo huna tlang taka an na tho chu shil turin thu arona Zakopa fa ti chuan a thuron chu zuin an du huna an hon le mai theinan churama chuan cham hri mai tura lokal le omlen tur an ni lo thu an shila lal chuan gosen rama ram thaber chu an omnan api a an lo thlen nu rei vak lova Josepha chuan apa po chu lalma in lan turin ashwaya lalro rel na muna chuan tha tu achu mikhwal mai ani a ma se khovel thil siam le nungcha kara lalro puizok nen in kom thin ani awangin chung nungzoka in da in aban aphar chuaka faro chu mal asoma Josepha amu vele khan Zakopan adam chung ni shiom le lungai na hun sei tak chu hlimna in atop don tak awangin thi a in pe ani ti asoi to a nima sila gusina thamwang taka chol turin kumsom pasari dang pek ani kumkal to nen hanbuk chuan lomna tur lir ani ta a afaten simna dik am nei ti amu a achung kwa chu namro pui taka lo thang chho thei tura thilma mo engkimin ahwal vela kanana anin benbel na tur tiam chiang tak chu rin na in aman theya ama ngei po chu Aiguptaram prime minister in apek the ang zong zong mangai na le du sakna chuan ahwal vela afa pare tak alau to ne na om ho le in thana thamwang takin aliam riai riai don ani athidon naita ti ashatin Josepha acha a kandan ram lo tura pathianin atiam chupet takawanin khongai takin Aiguptarama hian min phum su angche mi tha tu ti ne na ka muthil hona chuan nangin Aiguptaram ata hi mi zon chuakin anma ni phum na hona chuan mi phum jok tur ani ati a Josepha chuan chumi ti tur chuan a intiama ma se Jacopa chuan aladu tok lova makpela puka tha tu ti kyang nga phum ngei turin chia acham tira thil poimo tak pakhat ti le tur ala om Josepha fapa te chu Israel namzinga chartel ve tur anni a Josepha chu apa mutura alokal nun ber chuan afa te Ephraim le manase chu aron shwaya heno pangpani te hi annu lama Aiguptaram pui thiam lal ber lai chin anni a anpa din munin hausa le ro puin asiama andu chuan Aigupta mi ni an thlang thei Josepha du na ero chu anma ni mi ti ne na inzom chu ani thutiam thutlung chunga rin na ani na chu tilangin afa ti chu Aigupta alal na le choimoi na zong zong chu hoisana beram veng tu nam mu sitom pathian rongbol na na thoktu te jinga da chu adu ani Jacopa chuan ifa pati pani Aiguptarama ine na kalokal ma a Aiguptarama ine te hi kata anni Ephraim le Manasseh hi Reuben le Simeon angbokin kata anni ati a ama fa anga siam tur le namsang ve ve te tha tu ni tur anni Reubenan fatir ni theina kongkhat achana chu Josepha chunga atla a ti chuan Israel nam ni achang don ani au pat to awangin Jacopa mit afia to lova tlangwal pani te chu an omti ashelava ma se tuna anri ruang chu amana heng hi tu tinge ni ati a han shil chuan khongai takin ka ne na han shwai nai ro ti chuan an ma ni mal kalo som sakange ati a anlo naya tha tu chuan apoma afopa khun takin malsom sakturin an luchunga akut angata ti chuan atong traya mi tha tu Abraham le Isaka ama an omthin na pathian vo in thenga kadam chung zonga mi chom tu pathian swa zong zong na ka mi tlan tu wantir ko chuan no pangti himal som ro se ti in Mani a kho sashang thei inti na ril ru le mishing chakna a in nga na le vervek na reng a omlaw pathian chu ama chom tu le hum him tu ani hun kal to a shi om na wanga phun noi na omlaw lungai na le shi om na in ama an bom ti ani to law sha dreng na chuan aza ngai na le mangai ngil nei na akhwal jin chunga a hne na om thin chau chu a cham to ani mal asom zo chuan Jacopan afa pa hne na boy ta na le
lungai na kumrei tak tuar tur chuan lo om tur ti tan he arin na sha tir na hi asoya ngai te ka thidon ta a nima sila pathian chu in ne na omanga in tha tu te rama chuan a shwai leng chu atopa chuan zakopa fa ti zong zong chu a thi na khuma an lokal khoma zakopan afa te ne na nin nunga te in chunga thil la theng tur chu ka shil theina tur chu in ron in khom ro u ati a an malam hun tur hi thalel ang reng takin angai to afawa ama chuan nam sang sang lo chuak torin adua tuna afaten amal somna an nga lai chuan tharau thiang lim polna achunga alo thlenga zol nei thu shitlok na in atha te malam hun tur chu alo in phara amalte te in afate ming chu alama annung chang asoi fia chewa namtin te malam hun chu atoi zong in asoi boka reuben nang he ka fatir ka thil ti theina ka chakna ra masaber ini sanber na le thune ber na chu ita ani fatir ani na a reuben na din mun chu apa in amurenga ma se edar muna apoilian tak a khoisak awangin fatir ni atling talawa zakopa chuan asoi bela tui anga ngetlo ini chungnun ber na chu inei lawang ti in pui thiam ni na chu levia chanvo ani a lalram le mesia tiam chu zuda chan rochan thwa ni josepha ta ani israel zinga reuben nam chu achung nu ngai lawang zuda josepha le dan angin an tam hek lawanga an zinga saltang tora shwai masak ber an ni ang upat lama reuben adol tu chu simeon le levia an ni sikem mi ti chu rong takin an beidona josepha shalna apo khan thiam lo changber an ni an ma ni chungchang chu heti han puan cho ani zakopa hawa chuan an ni chu kati then anga israel hawa chuan kati dar bokang kana na an lu dona israel nam chiar ani lain simeon chu namte ber ani amal somna nung bera mausian simeon nam asoi lang lo bok kanan an lo lain he nam hian zuda chanvo munjim te an lo a an lo chak deu tak nu in ram thiang lim ram ripona mundang an khwara levia po in aram chunga mun sang sanga khosomli pariati lo chu rochan anei lo he nam hian namdang te an kalswal laya jehovalaka anrin omna awangin biak buka rongbol na an changa an chia chumal somna achang ta jok ani fatir lal lukhum chu zuda chunga sun ani a ming omje poimo nei fakna ti na chu he nam chanchin shilok na hian alo lang zuda nang zong I unaw ten an fakang che ikuchu idaw tingonga ingat anga ipa fapa ti chu ima a an kunang zuda hi sakay baknei naw ani kafapa isa se chu ichau santa a akuna sakay baknei pa angin aboka sakay baknei nutar ang boksi in tu in nge ti thawnga mang lal tiang tu zuda laka abo lawanga rorel tu tiang chu akikar ata abo hek lawang silova local ma lo chuan ama a mi puiti anin khomang sakay baknei ram ngolal pa chuan he nam chin chia na ni chu a in mi a chumi nam atangin davida alo chuaka ti in davida fapa silova sakay baknei zuda nam ami ma a chuan atopa thil ti theina zong zong chu an lakun anga nam zong zong in choi moina an hlanang afati zong zong deu thotan zakopan malam moingil na thu asailoka ato bera josepha ming alo thinga a unaw tinen ata ti shana omalu chunga malsom na han cham lai chuan pa thinlung chu alwang liama josepha hi peng ra du tak ani tuikhur kyanga peng ra du tak chu a peng te chuan lungbang azam khua thalka pho chuan ani chunna satakin anti retheya anka pa anti du da a nima sila ani thalngul chu khau takin a om renga zakopa pathian mi chaka kuta chuta tang chuan beram veng tu israel lungpui chu alo oma ipa pathian nangma tanpui tu tura engkim ti theya chunglam wan mal som na te noilama bokreng tui thuk tak mal som na te nute le chul mal som na te nangma mal som tu tur nge ya ti chakin a oma ipa mal som na te hian mi tha tu te mal som sak na te chu chatuan tlang to break thengin a khum ta jok ani chung te chu josepha luwa an omanga a unaw te nen ata ti shana oma chi pa chuan a omang
zakopa hi mangai na nga tak ani a afapa ti po na satakin a mangai in adwata athi do na anta na athu soi po hi du sakbik na emo ngai hwa tur ema po a omlo angai damin atop thlengin a mangai veka akam chuak ti chu fuina le be se na thu lir ani ama ero chu pathian thil ti theina achunga alo thlenga thlarau tho khum na in eng ang thu na po ni se thu dik chu apwang lo thei lo ani thuro chia nung ber zakopan ama phum na mun tur asoi no na kachipui te ne na shwain ka omve don ta makpela lova pu ka khan mi thla tu te ne na mi phum ve ang chiu chuta chuan abraham ale anupui sari chu an phuma chuta chuan isaka le anupui rebeki chu an phuma chuta bok chuan li ai ka phuma chutiang chuan anuna athil ti nung ber chuan pathian thu tiam arin zia chu atilang ani zakopa hun nung kum te chuan chhun shi om le ha thak chu tlai lam muana le chol ha dam na in aron thak ta a akonga chhum dum jing thin chu alo veng ta wara van en na chuan a thina darkar chu aron chhun enga pathian thu in heti hian na soi tlai lama ero chuan eng alo omang mi soi sel bo chin chha la mi dik tak chu en ro chutiang mi top na tur chu thamwan na ani don si a zakopa chuan thil ati swala atwar na sareng ani aswal lian tak wanga apa puan in achwa san ni atang khan kumtam tak shi omna lungkham na le mang an na ti chu ata ani raltlan in nei lo anu amu le to hau lo tur ne na in chen na te amangai tak ta na kumsari na tho le buma om na te leina nai du am le isik tu ta na kumsom ni na ha thak tho a hausak na lopung mu wanga afa ten an huat na te chung ko phira hlim na tlem te chau mu afanu mwal pho na awanga u naw te phubalang na rong tak rakili thi na relbe na poi khoi zuda swal na josepha an elrel na le bum na rong awang ti a shiom atwar na zong zong swal na chi sang sang dar chua khan chui chua chu arein athim mange ati swal masak berra chu aseng mai ani ama nge yin alo ti swal ang chu afa ten anti ve boxi thunun na hi khale ma sela ana chu athok zau thin shem na chu lungai thlak le ma se ra thamwan om tak fel na chu achwa sak thin thokum thu chuan mi tha pathian du sak na ro pui tak chang tu te tin lo na chu a chin chia thakhopa an dik lo na chu an that na a yin alang tam sok ma ani hei hi mi tam tak te zo na ani a Christian sa khoring lo tu ten Bible an noi so pha na ani nima sila swal na chu ngai na thiam ani lo wang le swal lian ber po khabbe ani lo awangin pathian thu thiang hlim chu thu tak ani ti an lan chian na ani mishing ril ru chu koi mai thei ani a chu wangin mishing ti chanchina chuan theibik nei lo hulwa la om thei lo Bible hi thok khum na tel lova zia chu ni se miro puite nong chang chu a tha zong in war taka zia ani ang nima sila hetiang hi alo ni awangin anthil to dik tak chan chin chin chha na chu kan lo nei ani mi pathianin adu sakle mo phurna lian apek te hi achang chuan thlem na do zo lovin an swal thina keini tun huna omten be tral tral chungpo a le lama swala kan tu thin ani kan ma a an nun swale diklau chu alo in phara keini tan fuina le vawlok na alo ni a swal nei lo ai o tu te chu lo ni sela keini swal nung chang nei te hi kan diklau na le kan lo cham na awang hian kan be se na abawang nima sila keima ni ang boka lung nwal chungpo a be tral tral le thlem na a an tluk po a keima ni ang boka pathian khongai na zara ril rusiam thar le a ne le thin le fel na zunga be sham sham tura intipur le thin an ni a achangin nortomin omma se pathian tranpuin munchu an lwa le thina keini po iswa chakna azara ne tu kan ni thin kong khata chuan annung chang chin chha na te hi kan tan bawlok na ani pathianin engti zong ma in diklo na chu thiam a chantir don lo ti a entira adu sakber te swal na chu a mu a mo phur na changtlem le eng mutlem zok ti a yin an chunga athu a khau zok ani zakopa an phum nu chuan josepha u naw ti thinlung chu launa in a khat le ta a
ngil ne na an chunga alantir chung po in an swal in shan na chuan rin hlet na le launa asiam saka an pa aza awangin phubalak hun chu ati khotlaya an thil ti swal na awanga shem na an twar dai to tur chu twar tir donin an ringa ama a mani in lan ngam lovin thu an thuna ipa chuan athi ma khan heti hian Josepha ne na khongai takin I unaw te bo chiat na le an swal na chungai de mangche I chunga thil zong an ti swal na a ti in soi tur ani ati a thu min pe a ti chuan khongai takin ipa pathian chia lo te bo chiat na chungai de mangche ti chu thu chuan Josepha mitui ta khophia lin a khoya a unaw ti chu anin ti huaya ama a lokalin an bok khopa ngai te I chia lo te kan ni hi an ti a Josepha chuan a unaw ti chu amangai tak zeta phubalak du na thinlung pai reng tura an ring chu na ati em a lau su pathian ayo em kani nangni zongin ka chunga thil swal ti in ril ru ka nima sela pathian chuan voin ang hian mitam tak nungdama chan himna tura thil tha a chantir aril ruk zok alo ni si a chuti chuan lau su nangma ni le in fanau te nen ka chom ze lang chiu ati a Josepha nun hian Krista nun a entira Josepha chu a uten isik na awangin sala an shala an mani aya aro puizok na tur chu dan thei an be seya ai gupta a phurliam ani tak nu chuan amumang awanga boina nei talawa in ngayin a thlen fam kim na tur chu noi bo ta vekin an insha a ma se pathianin ani kong chu palzutin dal an tumna taka chuan thil tha aron then tir te zoka Josepha chu ai gupta a atan lain apa chung kwa chandam tu ani a hei hian a unaw te thiam lo channa chu atinep chuang lo chu tiangin a mel ma ten Krista an khen be na chuan ama chu mishing tlan tu nam tlu te chandam tu le khuvel pum pui ro rel tu wa asiama pathian kutin ama ro pui na tur le mishing chatna tur atana thil lo thleng chu athunun ta lo emoti turin ama thattu te bo chian na chu nun chiat thak tak ani Josepha chu ama unaw ten milembe tu te hne na an shal angin Krista chu amel ma swal ber te hne na ama zirtir te jinga pakhatin ashala Josepha chu arin omna awangin diklo taka pule tan ina khung ani a Krista chu afel na le mani in phatna nun chu swal zil tu ani awangin endong le du lawin a oma diklo na reng nei lo chu shetu der te thu awangin thiam lo chantirin a oma ne chena le rel diklo na hnuaya Josepha do theina le in ngai tlom na te a unaw mi pa ngai lo te chunga athil phal na le ngai dam a in pe reng na te chuan Kristan miswal havin anti du da le a chhian na tur an zon laya phun noi lova atwar sham dan le ama ti hlum tu te chau po ni lo mitin ane na swal puang le ngai dam dil tu te a ngai dam na chu a entir ani Josepha chu apa thin hu a kumsum nga aladama Ephraim fa atu te khup thum a mu Manase fa pa makira fa te po Josepha mal chunga an pianga ami te punna le hlotlin na chu a mu a adam chung zongin pathianin Israel te ta na ram tiam abwat sai arin na chu a nging lo atop na athleng don ta ti asya a achi ti hau chu a kau khoma Faro te rama choi moina ro puidong tu chuan ai gupta chu awa vaina ram angin angaya athil tin nung ber chuan Israel mi a in charja atilang athun nung ber chu hei hi ani pathianin aron kan nge yang chewa heram ata hi aron shwai chwakin Abraham ate Isaac ate Jacob ate ne na chechama pek atiam rama ashwai chawang cheu Israel fa ten kanan rama aru anzon chok ngei na turin chia acham tira chuti chuan Josepha chu athita a kumza le somi ani in athi a aram chu troi thei lovin an siama ai gupta rama kwanga anda ta a anu a kumza engmoti chung har satna an to lai po in chu kwang le athi dona Josepha thu cha chuan ai gupta rama hian Israel te chu Dram tlanin an omle kani ti sha chwa tirin chan chwa na lo thlen huna ram tiam an la la tur thu tiama chuan an be se na an nga zui ta renga